safninu án þess að hugsa þetta. Það er svolítið skemmtlegt eftir að hafa verið í stjórnunni þetta lengi í skólum, búin að vera deildaforseti frá 2014. Þannig að það er svolítið skemmtlegt að setjast niður og hugsa ofsalega skýrt og ég er búin að taka mig góðan tíma í það, bara þú veist ok, hvað er framundan? Hvað er það að missa sig ekki í eitthvað sko omkamp eitthvað sem að maður var ósammála 2017? Heldur, hvert viljum við raunverulega að fara, hvað erum við að hugsa? Mér finnst ég hafa verið hrikalega heppin, bæði að detta inn í HR á ofboðslega miklu mótunartíma og bara svona fá að hafa áhrif og gera allt sem að maður hefur áhuga á faglega. Var þetta nýkomin heim úr doktorsnámi úr miklu stærri skóla, miklu stærra fagumhverfi, fannst þetta alveg ofboðslega spennandi og þetta er ofboðslega spennandi. Og ég hef sagt annars staðar og ég stend við það að allt það sem að gerir verulega vel byggilegt hér á landi er að verulega leiti vísindum að þakka. Við vitum fullt af hlutum vegna þess að er verið að víkka út þekkinguna og það skiptir máli að við hér á Íslandi séum með í því og HR hefur sannarlega lagt sitt að mörgum þar. Og eitt af því sem alltaf skiptir máli þegar maður skiptir starf innan sömu stofnunar er að vanmeta ekki hvað það er sem maður kannski þekki minna. En svo eru líka bara störf rektors sem kannski færri gera sér grein fyrir, sem er alls konar að hérna, vera fulltrúi skólans út á við, halda hagsmunum hans til haga, gagvalt hinn og opinbera, gagvalt öðrum, og svona koma með þyngdina, vita hvað er að gerast, tengjast skólum annars staðar og svo framvegis. Ég hlakka bara mjög mikið að takast á við það og svo eru þetta fullt af hlutur sem ég veit ekkit og get þar alveg ekki nefnt núna. Hvað geri ég í frítíma? Ég syngi kór og svo hef ég nú ekki hitt íþróttir sem ég mislíkar en þá sko. Þannig að hér fer ég á kajak og gönguskíði og geng og veiði net og svo spila ég kana og brits og alls konar. Og náttúrulega erum með 3 börn og 1 hund. Bíttu skjökkur, bíttu, nei! Kanntu. Eins og hundafólk segir, já, hann er svona ofboðslega falinn. Hún verður bara takk, ég veit. Börnin mín er svona líka. Það er alltaf líf. Mikið líf og við viljum hafa það þannig.